Makanya pake Laurier, tambus. Tada paling. Begitu bola kas maso stenga. Yang begini-begini.